Este precioso sermón les voy a compartir algo que llegó a mi corazón. Pedrito, Ipo, ñuka hermana María Teresa, ¿no? Shinachu, María Teresachu. A Rosa María Teresa, shinachu. Ya. Entonces, pani Rosa María. Hace 50 años, versículo 18, nishka, no es bueno que el hombre esté solo. No es bueno que Pedro esté solo. No es bueno que Rosa María esté sola. Tanto para el uno como para la otra, les voy a dar una ayuda idónea. Wawki Pedro y pani Rosa María kunanka casi mayor parte ishki solo pasankichik wasipi, ¿no es cierto? Ishki solito. Seguro kani Pedrito. Ishki tiyarinkichik, ishki mikunkichik. Wawakunapish ñami convidashka kanka cumpleañokunapi charinkichikmi cocina de horno, no sé, de mesa. Pero maska kay campopika imapi yanushpami kunukllatika tukurin. Tullpapi yanunkichik, ¿no es cierto? Yantitata tangaywan, fanguitata tangaywan, o Pedrito huchup tiyarishpa, cucharonta hapishpa, manguitata batiwan, mashna kutin chari wakankichik. Kikinkunaj parlanakuyka kaymi kan. Wawakunapish ñami wiñarishka, wawakunapish ñami casarashka, hasta shamunka, minchachu shamunka, shamuchun mana shamuchunpish achkitalla tiyanunki, de repente carrowan kashpaka volamunkachukunami, pero ishki mikushun. Haku ishki chakraman, kunanka hiwata kuchunami kanchik. Ovejitata aysay, huchizitoman karashpa saki, achkitumanpish karanki, punkuta wichkanki. Haku tarpunaman, haku hallmanaman, haku cosechanaman. Chakra chawpi tiyarinkichik ishki. Wakankichik. Cielota rikunkichik. Tamyaypakmi yuyachin apuro kuchunki kutin ñuka aparisha. ¿Qué estoy hablando? Compañerismo. Chaymi ñukanchik familia tukurishka. Shuk yayaka Berta, William, Alex, si es posible pueden regalar una miradita hacia la izquierda y derecha. Ese es el sentir de los padres. Lloran como niños. Ellos no tienen hora, ellos no tienen agenda cuándo van a llorar, ni cómo van a llorar. Simplemente ishki tiyarin, ishki wakan, ishkindikllatik nin mamita, ama wakashun. Con dolor y alma nigrini kaytaka, pero a la medida del tiempo y al pasar de tiempo, este compañerismo se va a terminar. Imashinami wacharishkanchik, wiñashkanchik, mirarishkanchik, yuyakyashkanchik, tukuyta ña paktachishkanchik, kunanka shuyagrinchik, tupagrinchik, último enemigo. Pitak chayka kan último enemigo? Wañuy, la muerte. Mejor chayta kama rimashun. Pastor, yo traje para que me envíe, para que predique de otra manera, pero toca decir. Nació, creció, reprodujo y hoy toca la última etapa del ser humano, es la muerte. Wawakuna. Pedrito, Ipo, Rosa María, ashituwan unita kawsashun nishpaka, Puntaka Diospak makipi mana churasha ninichu, sino Diospak makipi mingashun ninchik, porque una cosa es poner en la mano de Dios y otra cosa es encomendar en la mano de Dios. Pipak makipimi churarigrin o mingarigrin, wawakunapak makipi. Hermano siervo de Dios, hermana Bertita Paj, Cosito Pague, paymi kikinpak yaya mama. Ayudashpa, cuidashpa, que por alguna situación, por algunas ocupaciones, mana avanzashpash, corre, mija. Tenga pa'l taxi. Bertita, voy a regresar rápido viendo a mis padres. Cuestión de minutos de Riobamba. Wawakuna, pani Elvia, María, tukuy wawakuna y William. William especialmente, Elena especialmente, shukta provincia kawsashkamanta. Que no le falte. Aló, mami. Aló, papi. ¿Ya desayunaron? ¿Ya almorzaron? Papá, ¿cómo estás? El sábado voy a estar ahí un ratito. No voy a demorar, pero voy a estar ahí un ratito. Sábado también shamugrinchik. Yaya mamapak shunkuka chay noticia tuyashpaka sábado también shamugrinchik nikpika yaya mamakunaka imalayatik kanka. Chay yuyay. Ña mamitaka preparay kallarin, shamugrinchik ninmi. Ñuka wawaka kaytami munan, kay mikunatami yanuna kanchik. Wawakuna, paykunaka mana ninkachu kaytami nini, kayta apamuy. Mana paykuna ninkachu kaymi illan. Pero ñukanchik kikin wawakuna pagui. Bueno, wawki Pedro kari yachanmi. Kacha punchawana tukuytami yachan. Pero sorprendan. Papi, te traje esta camisa. Papi, te traje esta chompa. Te traje este zapatito. Pon, papá. Pon. Porque wañushka horakunalla mayhankunaka kashna flores apashka. En vida kawsaypi. Kawsaypima kay sumak ramitotaka nina kanki, mamita Rosa, kashna shina sumak, delicada, alhaja colormi kanki, mamita. Kayka kikintami simbolizan nishpa kawsaypima kushichina kankichik. Kay pétalos o flor o ramo, si kaypichu mana yakuta churashun por lo menos una horita, kayka allimunta, allimunta, allimuntami castellanopika marchitanka nin, kichwapika anguyanka nin, sarurin, imapak mana servin. Elenita, Berta, William, María, Elvia, cuiden a sus padres. Cuiden. Porque hoy tienen a los dos. Mañana ya no van a tener. Chaymi hatun llaki kashka. Yayata mamata perdina. Yaya kawsakushpaka, aunque unkushka kamapi sirishpallash, wawa ñachu shamunki. Maymanta shamunki. Imalayatak shamunki. Diosta mañasha nini, sirishpallash Diosta mañasha nini. Y paykuna mañashpaka nin pagui ñuka wawata cuidashkamanta, pushamushkamanta. Y paykuna nin mana mikunata chapani, mana churanata chapani, kankunapak ñawita Ricusha nini. Ñuka huchupi tiyarichik. Mamita, por favor, wawa chayamun. Paykunaman ordenta kuy, yanuychik, mikuychik. Mamitaman karaychik, ñuka kankunawan compaña mejor mikusha nini. Sin kankunaka, ni yarikay ni yakuni mana hapinchu. Cuiden, hermanos. Cuiden a sus padres. Cuiden.